Nā, he hīkoi whakahē i te pire takutai moana e ahu atu ana ki te Whare Pāremata. Nō te ata nei i mine atu ai te hunga e whakahē ana i tēnei pire hou ki te rerenga i Wairua. I reira mātou o Te Karere i te ata nei e kapo ake ana i ō rātou whakaaro i mua i te tīmatanga o tēnei hīkoi. Anei te pūrongo a Rapaera Tāwhai. Ko te iwi Māori e ngunguru nei. I au, au, auē ha! E nunuru nei i te tīmatana o tā rātou hīkoi porotēhi mō te pire takutai moana. Nā mātou tēnei whenua, ā, ko mātou te tangata whenua o Aotearoa. Koinei te pire hou, koinei hoki te take i wehe ai a Hone Harawira i te Pāti Māori, i tōna whakahē ki te tautokotana a nā kaitātaki o te pāti i tēnei pire. Taku hōhā ki te Pāti Māori, i te mea mena e kore rātou whakaae, e kore tēnei pire e pāhingia i te, i te whare. Pērā anō ki nā hīkoi o mua, i tīmata ai tēnei ki te rerenga wairua. Engari ehara ko Hone Harawira i te kei o te waka, engari kē, ko nā whakatipurana whai ake. Ko tō mātou nei wawata kia, kia hakarongo te kāwanatanga ki a mātou. Kia hakarongo rātou ki a mātou nei wawata, kia hakarongo anō rātou ki, ki ngā take e pā ana ki a tātou te iwi Māori. Neke atu i te 100 nā tāngata e hīkoi ana, ko tā rātou e hiahiatia ana kia nui ake tēnei i tā rātou taenga atu ki Tāmaki-makau-rau hei āpōpō. Engari ētahi kei te tautoko mā te whakamahi i nā taputapu hangarau o te wā. Ko tēnei mātou i hīkoi ana kia hakaatu atu ki te ao kāhore te iwi Māori e hakaae ki tēnei pire takutai moana. Ko te hiahia o rātou kia tae atu ki te whare raiona hei te 22 o tēnei marama. Rapaera Tawhai.